Saluton al cio, jen i hodia via dio. Kai hodia mi simple vos doni al vi clarigon pri tio kio okazis al mi lasta tempe, ĉar vere mi ne faris tio multe da filmoj. Do, mi supozas ke mi devas komenci ĉi tiun rakonton iom antaŭ kelkaj semajnoj. Do, antaŭ kelkaj semajnoj, mi multe prilaboris amikumu, sed aferoj komencis rapidiĝi. Mi devas fari pli kaj pli da aferoj, kaj nuntempe mi preskaŭ plentempe prilaboras amikumu. Jes, mi havas plentempan laboron, mi faras tion, sed ĉiun alian sekundon mi faras amikumu. Do, mi simple ne plu havas la tempon por YouTubo, kaj mi ofte simple sidas ĉi tie, kaj mi devas decidi inter YouTubo aŭ amikumu, kiu estas pli grava laŭ mi, kaj mi kredas che mi laboro per amicumu estas pli grava nuntempe, cer gi povas multe pli helpi esperantujon generale, sed tio ne signifas che mi simple ne plu faros YouTube-on. Ne, kiam mi finfine povos plentempe fari amicumu, ca espereble baldaŭ en la estonteco, tiam mi povas denove pli orde kaj ofte fari filmojn en Esperanto. Mi neniam simple volas fuĝi de ĉi tio. Mi amas fari YouTube-ajn filmojn. Ĝi estas simple parto de miaj ŝatokupoj, ĝi estas simple parto de mi mem. Do mi neniam ĉesigas fari tion, sed simple nuntempe en ĉi tiu monato kaj eble la sekva, mi ne scias kiom ofte mi povas fakte elŝuti novajn filmojn al YouTubo. Do kiel multaj el vi jam scias, Amikumu lastatempe lanĉiĝis por aliaj lingvoj, do ĝi ne plu simple estas esperanta afero. Se vi studas iun ajn lingvon, ne gravas kiun lingvon, vi verŝajne povas aldoni ĝin al via profilo en Amikumu kaj tiam trovi aliajn homojn, kiuj interesiĝas pri tiu lingvo. Do nun ni malfermigas la apon al ĉiuj aliaj lingvaj komunumoj, kaj ni kredas, ke tio estas bonega por Amikumu mem, ĉar ekzemple kiam ni lanĉis ĝin lastatempe kaj ni faris tion, tiom multe da novaj homoj de aliaj komunumoj ekuzis Amikumu. Do ĝi helpas kreskigi la firmaon mem Amikumu, sed ankaŭ ĝi helpas doni videblecon al Esperanto mem, ĉar nun pli kaj pli da homoj aŭdos pri Esperanto simple pro tio, ke ili uzos nian apon. Do ĝi estas ege sukcesa. Antaŭ kelkaj tagoj ni lanĉis ĝin kaj ni lanĉis ĝin kune kun Langfest Lingva Festivalo en Monterelo, kaj tuj ĝi estas giganta sukceso. Multe da homoj komencas aniĝi al la apo. Mi kredas, ke nuntempe ĉirkaŭ 10 homoj tage aniĝas al la apo. Do vi povas imagi, ke tio estas multe. Antaŭe, kiam nude estas Esperanta afero, estas inter 15 kaj 20 homoj tage. Do nun multe pli da homoj aniĝas, sed samtempe ni ĵus gajnis premion dum Langfest por apo, ne por apo, sed por novigo. Do tio signifas, ke ni provizas la mondon per io nova, renoviga, kaj tio plu. Sed Langfest, la partoprenantoj, ili povas voĉdoni por novaj ideoj, kiuj helpas homojn studi kaj lerni lingvojn, kaj multaj el ili elektis Amikumu kaj ni gajnis premion de tio. Do nur 2 tagojn, mi kredas, 2 aŭ 3 tagojn post nia lanĉo por aliaj lingvoj, ni jam gajnis premion. Do tio estas giganta sukceso, ĉar Langfest estas unu el la plej grandaj festivaloj en Nord-Ameriko. Do laŭ mi ĝi estas tre bona antaŭen moviĝo, mi supozas. Do krom tio, mi simple volas paroli iomete pri Itchyfeet. Do ĉu vi jam aŭdis pri ĝi? Ĝi estas Itchyfeet estas mi supozas bildstria serio, kiu ekzistas en Facebooko kaj aliaj lokoj, sed ĝi precipe celas lingvemulojn kaj ankaŭ vojaĝemulojn. Kaj la bildstrioj estas amuzaj kaj temas pri lingvaj aferoj, kaj mi ŝatas ilin, sed ni nun kunlaboras kun ili, ĉar ili lastatempe lanĉis monkolekton por nova kartludo, kaj ili jam kolektis multege da mono. Sed unu el interesaj aferoj estas tio, ke se vi donacos al monkolekto, la tuta informo estas en la monkolekto kaj en la priskribo ĉi tie. Sed se vi donacos al ili, vi fakte gajnos aŭ ekhavos oran membrecon de Amikumu, kiam ĝi estos preta, se vi donacos sufiĉe multe. Pli da informo estas ĉe la monkolekto. Sed mi kredas, ke ĝi estas tre bona kunlaboro inter Esperanto kaj neesperanta firmao, grupo, homo, mi ne scias kiel nomi ilin. Sed jam Amikumu komencas
mi supposas etendi siajn flugilojn kaj jam eniras aliajn komunumojn kaj jam kaptis la atentojn de aliaj homoj kaj ĝi estas nur kelkajn tagojn post nia lanĉiĝo. Do vi povas imagi kio okazos post monato, du monatoj, tri monatoj, jaro. Imagu post jaro, verŝajne tiam Amikumu simple estos ofta apo, kiun vi devas elŝuti se vi estas lingvemulo kaj vi volas lerni hazardajn lingvojn, ĉiuj simple diros: "Ah, simple elŝutu Amikumu." Do laste mi volas diri, ĉar mi havas tiom multe da aferoj kiujn mi volas diri, vi povas havi profilon, do priskribon kaj nomon en ĉiu lingvo kiun vi regas. Do ekzemple, se vi parolus Esperanton, kompreneble vi parolos ĝin, sed se vi parolus ekzemple la anglan kaj aŭ la francan, vi povas havi unikan priskribon kaj nomon por ĉiu lingvo kiun vi regas. Kaj mi kredas, ke tio estas tre unika afero, ĝi estas tre interesa. Do vi povas prezenti malsaman personecon al ĉiu lingva komunumo. Mi tre ŝatas tion, ĉar la personeco kiun mi prezentas al la angla mondo estas tute malsama al la personeco kiun mi prezentas al la Esperanto mondo. Do mi ŝatas tion kaj mi simple volas atentigi vin pri ĝi, ĉar ni iel kaŝite enmetis ĝin en la novan version de Amikumu kaj ne ĉiuj scias pri tio. Do laste mi simple volas peti, ke vi helpu nin. Do Amikumu jam multe kreskas, sed mi kredas, ke ni povas multe pli kreski, se ĉiu esperantisto, precipe miaj spektantoj, komencus sciigi siajn amikojn, lingvemulojn, pri Amikumu. Do imagu, se ĉiu esperantisto, kiu spektos ĉi tiun filmeton, verŝajne 600 homoj entute, mi ne scias. Sed se vi ĉiuj sciigus 2 aŭ 3 aliajn homojn, kiuj interesiĝas pri lingvoj ĝenerale, pri Amikumu, verŝajne post, mi ne scias, semajno ni havus pli ol 10,000 uzantojn. Kaj mi simple volas diri, ke nuntempe ni havus pli ol 6,000. Do tio estas ĉio. Se vi ŝatis ĉi tiun filmeton kaj vi ankoraŭ volas vidi min en la estonteco, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la veronta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi ne scias, kio okazos. Mi pripensos ĝin kaj mi sendos al vi retleteron per Amikumu aŭ io alia. Mi ne scias. Kaj kiel ĉiam, mi volas danki miajn subtenantojn per Patreon. Donacu dolaron monate por certigi la estonton de ĉi tiu kanalo. Miaj ĝisnunaj donacantoj estas Sarah, Joe, Miguel, Bad, Tommy, Alex, Jake, Rafa, Chuck, Craig, Marvin, The Igor, Kuba, Jacob, JZ Knuckles, Shane, and Greg.